Shalom. Horas mahita na marpungo di bagasar Bornginon. Tapahohoma martang yang be mahita di bagasar rohata. Amin. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus na marpungo do hita di Borngin ujung tahun 2020-on. Indang apala sadia leling nai tinggal honot tama tahun 2020 jala bongot mahita tu tahun 2020 sada. Di ujung ni tahun on rikodo meruji-ruji hita marningot perdalanan nauk tabolus huhut laos songon na mangalap gogo adorak so tauduti perdalanat tai atong ahama si suara honotta tutuhan perdenggan basai naing bonggot mahita tu parsauran nabadia laho mamuji dohot pasangapot tuhatai marsal puat do akataon alai manoktong do hatani debata dibaheni rap mahita mangedehon sangap digoarnai tapangiar suarata lau mamuji Tuhani. Hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tod di parbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Dungo mahamu jala martangiang asa unang hamu bongot tu pangujunan managam mahamu dungo mahamu jala martangiang aindang di boto hamu manang adigan tik kini. Haleluya. Martangi yang mahita ale amanami na di Banua Gijang dibahen hodo anak haholongan ni roham tutoru ni patik asa di palua akka na ginongkoman ni patik urupi hami asa dohot hami dapotan haluauni jala asamian hami di bagasan harajaumu marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh
ima patit ni debata di parpunguan bodari ujung di taonon ima natar surat di konfesi bidusada songonoma hatan debata tapor seai jala tahati dakkod do sada do debata naso marmula naso marujung pargogo naso hatu dosan naso olo muba haposan parbinoto nasun naso hadodoan paruhum natigor para siroha godang pardenggan basa ibana do na manggohi langit dohotano parroha nasitong nasun badia parholong roha marhite podaon tatulak jala taalo do hasomalan namadok opung tude bata dohot pakilalaan na mga rajumi holan pardenggan basa do debata doho roha na makaposi boy ro pasu-pasu sian sumangot ni opu songon na hinasomalhon ni halak si pelebegu suang songoni nama jujur ari na parudikon lakka doho nama jaha surat ni tangan laos marhite podaon tatula do poda na mga rajumi tumikbuh waso ni debata sian habadionna dohot holong ni rohana soni mapatit ni debata atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata ali Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na hobar tupatitmi amen. Bornginon ima borngin na parpudi di bagasat tahun 2020-on. Satu kenari sakuhonot tama tahun 2020. Jala bongotat tama tahun dari baru tahun 2020 sada. Meragam donata bolus di tahun 2020. Tudos turoda ni padati nasai marhusor. Sipata do ro akka parukilon. Alai solut do romuse akalas niroha. Diloas dohita mangula ulaon manggotil parbueni na taula. Boy tapaborhat akkayana kota marsikola. Dohot lan akkana asing nau taulahon. Marningot saluhu nai tamado ikkom marlas niroha hita nuaeng ala sahat dohita tu ujung ni taonon. Ali Tuhan, nunga dirangutiho kami mardalan di bagasan sada taon. Wida kami do godang ni asin roham na pinatongonmu di ngolo nami. Sailam gaday maholong ni rohami tuho. Asasay hukunci kami ho di sandok gulmit ni ngolo nami. Ditiki na parpudion tabolus do sorimago binuan ni kopit sa pulusia na mabahen torop akkadongan na mabiar sahat tuna agoan hosa susa nakpadaraman ala parhusoran di perekonomian na so tarbahem mardalan dohot denggan manginona doi sahat tuhuria gudang na soboy patupahon pesta natal ala endang boy torop marpungu ala nii ikos say manggogo hita nuaeng martangiang tutuhatai
anggiat matibu salpu paru kiloni malum saluhut akadongan nahona virus koronai asa tung tarbahen sumuang hita tu parnguluan na dumenggan lumobi ma dinalaho mamongoti tahun nai baru 2020 sada nanaeng roon. Ale Tuhan nami para siniroha jala pardinggan basa doho say asima roham idahami pasuang mahami tungolu na dumenggan marhite hasusuda ni virus corona sian tonga-tonga ni portibion atik tung alani hadosaon nami gabe masa a kaparu kiloni tung buas maho manesa saluhut dosa nami. Hamuna akadongan sahapor seaon manok tongdo hatani debata jala sakap nape tung sakap hatu awdo ido nasai toktong dipatoktongon tuhatai dihita atong hatanaima sai tahaposi tagolom toktong asa parguguan ni hatanai hita madalani ari-ari ningolu nandilehonnai dihita ganup marsada-sada. Soman amado tu anakona holong ni tu hatai tua dan masa di pangurupiona ombatu padan nana tua di mana amat penuri gereja idoha posaku sai tonton dipangiring-iring di tangana dameso nang dorohat inon. Manok tongdo hatani debata alani i tu debata ma pakirimotta jala unang ganggoro hatta disi idama indada nahurang gajang tangan ni Jahoba laho mangurupi hamu jala indada marhapal pinggolna sombar binege borhat mahita di bagasan pos niroha. Tabege mahatan debata turupuk di parpunguan bodari ujung tahunon imana tersurat di pesalmen 110 sia mamuk kamai sian ayat 20 sia sahat rodi 96 songonom mahatan debata rodi saliling-liling nado hot hatami di akka banua gijang ale Jahoba
Marsudut-sudut do hasil tungangi, nunga di paujak hot tanoon, jadi hot mat jongjong. Rasi rasa sadarion, saya hot do akau hummu, ayak kana posom, do nasida saluhutna. Aut unang patik mi mahu hanilason, nungalele mago au di pardangolakon. Rodi saliling-liling na do, dang tagamon halupahonokku, akka paretami, ay marhite-hite akkaido di pangolu ho au. Go di ho do au, say palua maau, ay akka aturamido na hulului. Say dia ropi akka perjahati do au, naeng agoon na au, say akka panidangyom mido huparate-atehon. Say marujung do huida sa luhut na pangabahan, matsay hakam doi yang gotonami. Iro sahakna, mertua ma akan tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amin. Tidak ko mahaporsiaw tay, songon na tidak kon didongata sa haporsiaw di sadok putibyon, rap mahita madok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon di si Maria, nagabe-gabea siatot di parbadia, andorang soha wubuhan. Ido tuhata na tumaw na bernit di panguhuman ni Silatus. Namate terpajal do ibana di hau pinarsilang. Na tuat tubuan nuatoru dung ditanom. Na mulak mangolu di ari patuluhon. Na manaik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jehovah. Amanai pargogo na suatu dosani. Di sima ibana pemamulak sugot tu tanoon. Manghumi halak na mangulu dohot namate, au porsea ditod di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot dihaesan di dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Shalom. Oras madiham omang dot tamu nenang kita nomor pungu di bagas jurun itu hatta ima di perpunguan ujuk tahun. Jadi sungguh-sungguh di hita perpunguan ujuk tahun 2020. Sadarion tanggal 31 Desember 2020 ima perpunguan ujuk tahun. Dapat dua hon mersugut tanggal 1 Januari 2021 merpungu do pehita ima mames tahun tahun baru tahun 2021 alani namang permingguan na dipatupa na perjolo manogot ima pukul 8:30 sian wik maranata dohot estomihi ulahi pukul 8:30 ima wik maranata dohot estomihi arian pukul 10:30 ima wik eksaudi dohot Bethesda pukul 10:30 ima wik eksaudi do Bethesda. Tayong mapatupahon pertanyaan pukul 00 anon
di Ganup Bagas Tabe. Nama dokata hupangi dohami ma anon sian wik maranata estumihi ima nama mewakili madokata siar ruas ima amata PP hutagaol las nasida dan non napasahaton ima sian panitia pembangunan dohot panitia persiapan resort songni ma sungguh-sungguh dihita bornginon butima. Horas madihita saluhutna tabikima perdalanan ni huriata di bagasan sataonon nampe secara ringkas mahu pasahat tami asa boy hita dang pola leleng di parsaurata HKBP jeruju totuna ima beralamat Maneng Jongjong di Jalan Padat Karya nomor 20 Jeruju Pontianak, Kecamatan Pontianak Barat, Provinsi Kalimantan Barat. Di huriata kiadaan ni harwason na parjolo huriata mangulu maneng merdalan di tonga-tonga ni akar ragam ni ima suku dohot adat istiadat. Naboi di suraton diberikan ima budaya Melayu, Madura, Dayak, dohot aka ugamo na asing na balga ima ugamo silom. Balga do pangotakna di tonga-tonga ni huriata alani ido huriata saya menjaga ima toleransi umat beragama sesuai dohot berlandason Pancasila dohot Undang-Undang Dasar 1945 setelah diamandemen. Tingkat pendidikan tahamulati hodo ruas ni huriata HKPW jerujuon ima martamatan sian rata-rata SMA. Jadi dangadombe ruas ni huriata na buta huruf nunga sudi maboto majaha alani IP pelayanan gereja gabe dumasib ala sudi ruas nihuria tergolong sudah berpendidikan. Na patuluon tingkat ekonomi ni ruas nihuriata memang di garison Pontianak do ima UMR 2.500.000 digijang ni ido upah maneng gaji ni ganup rumah tangga di ruas ni huriata ima na mangalului aka padaramani na mangihok muse di perdalanan ni huriata 2020 masa do ima COVID maneng virus corona alai takas do pangaramotion ni Tuhani di tonga-tonga ni ngoluta nang pemasa ima parsahaitoni alai adong do pakorhonna ima ikon adong luat nasoboi mulaulaun jala masa doi di huriata pola ikon masohot tita merpungu di tonga-tonga ni bagas joroon.
Bagian paduahon di patupa huriata do periodisasi tu petugas maneng aka fungsionaris di tengah-tengah ni huriata. Ima periode 2020 tu 2024. Ketua Dewan Koinonia na terpilih ima hala amang situa penadea, Ketua Dewan Marturia hala inang situa T Boru Tobing, Ketua Dewan Diakonia hala amang situa LP Simorangkir, para tahun hala amang situa J Marpaung, Bendahara Huria hala inang situa Haboru Marpaung. Dohot sudi aka seksi-seksi na terpilih di tengah-tengah ni Huria tahun. Jala dohot badan audit ni Huriata asalam dumasip ima parhepengon ni Huriata. Na paduahon di patupa huriata do marhite panitia pembangunan do persiapan reso jeruju pengadaan dana untuk membangun konsistori ni huriata marhite-hite to ripe. Na patoluhon permingguan ni huriata maneng ulaun partodion. Na parjolo permingguan ditiki dang rodo pe corona merdala dosudi perminggu di huriata ima adong tulu hali na parjolo untuk sekolah minggu na paduahon minggu manogot berbahasa Indonesia dohot na patuluhon minggu arian berbahasa Batak Toba. Na di bulan tulu Maret masama parsahiton di tengah-tengah ni Portivion maneng di luar tahun. Alani gabe mubama partikian ni parmingguon dohot parturena. Songonon ma parturena. Tanggal 20 saat Maret 1 tanggal 5 April jemaat merminggu di Bagas Nabi di uluhon keluarga. Mulai tanggal 12 April 1 31 Mei jemaat merminggu di Bagas Nabi mengikuton live streaming. Mulai tanggal 14 Juni sahatu sadarion di patupa huriatama sesuai dengan anjuran pemerintah new normal ima permingguan alai mengikuton aturan peraturan ni pemerintah. Pertanggiangan hobar tu rapok ni huria tanggal 26 Januari 2020 di patupa huriat tado tanggal 5 Februari 2020 ima pamuhai pertanggiangan di huriata godang ni ruas naro ono pulu pitu halak adong opat wek di huriat tahun jala merdalado dengan pertanggiangan tulu bulan lelengna sesuai dengan roster ni ganup wek. Ale masok do pertanyaan di week di bagasan 2 minggu alani pak korhon ni sorimago COVID-19 sia. Mulai tanggal 22 Maret sahatu tanggal 10 Mei. Alai digati do pertanyaan ni gawe pertanyaan keluarga acara di parade huriata. Mamuka tanggal 10 Mei 2020 di Patupa Huriata memusela streaming jala tanggal 14 Juni di Patupa ma ima parmingguan pertanggiangan di tengah-tengah di Huriata sahatu nama nutup di bulan Desember. Pertanggiangan pasion di Patupa Huriata 2 hari tanggal 7 April do tanggal sia April. Namar hasohotan adong pitu halak onom halak mai namar hasohotan pinabor hatni huriata maka tidak kon hapur siaon sehali tu 2 halak ruasni huriata sakramen padidion nabadia adong tolu hali hima naparjulo tanggal 3 Mei tu sahalak ruas ni huria tanggal 7 tu Juli 2020 opat halak tanggal 26 Desember 2020 tu 10 halak
Ulaun nabadia di patu pahuriatta 2 hali. Na perjolomai turuas ni huriatta namar sahid. Na paduahon di pesta Natal parjolo 25 Desember manogot dohot arian. Hapar haladoon makobasi do parhalado di tengah-tengah ni huriatta HKBP jeruju ni uluhon ni pedita Bonar Tunggul Pasaribu marhite sermon akarawat di huriaon di patupa huriatta do priorisasi songon naung di baritahon naking jala akka pakobasi di tahun 2020 ima terlampir adong di berikon boido di jahanon baru napa ngihut martabaro pakobasi di huriatta ima calon citua ka samosir dohot calon citua pe boru na beban sayanggia mamartaba naolo makobasi di huriatta sian wek nasing alamarnida umur ni akasitua di huriatta nunga adong opat naneng pesiun di bagasan 7 tahun. Jadi tetangnya koma asang giat adong naulo gabe makobasi di tonga-tonga ni huriatta. Permingguon maneng sekolah minggu pelayanan koinonia merdala do denggan tangan soro pe pirus songoni nang remaja na poso bulung songoni nang seksi perempuan ama do lansia ima PHD dohot latihan kor alai dungro ima virus koronai gabe somardala be alane peraturan ni pemerintah alai khusus tu parupuan di patupado ima live streaming nang pe di bulan Desember awal sampai tu penutupan di tengah-tengah ni bagas coroon songon 5 pelayanan koinonia, pelayanan marturia, merdala dodo denggan ima pakobasion ni pelayanan musik di tonga-tonga ni huriatta, diaka pelayanan permingguan, pelayanan sekolah minggu, pelayanan partupolo nang pamas-masuon, doho aka pelayanan na asing nai. Lau songonido merdalan song lider laho makobasi di tonga-tonga ni huriatta ganuk minggu parjoloma jolo latihan pelayanan sending merdalan dodahot denggan alai hinorhon ni pirusi gabe masohot do di pelayanan diakoni sosial merdala dosudi diakoni sosial tu saluhut na ruas nihuria namar sahid dohot na berduka cita songoni nang aka pelayanan doa tuaka ruas ni huriatta namangido di tangiakon dungro virus maneng covid 19 di patupa huriatta do ima asada di koinonia ima ruas mengurupi ruas jala masih rupa do ruasi sampai do 80 kakak maneng 80 paket bantuan merdalan di tengah-tengah ni huriatta ruas mengurupi ruas jalalau rodo nang sian bakti suci ima pangurupian di tengah-tengah ni ruas ni huriatta 40 paket jalan perpudion rodo sian BNI pangurupion tu ruas ni huriatta na terdampak covid ima 16 paket merdalan mengurupi ruas ni huriatta jala rodomuse sian PPD distrik de Boskap perpunguan ni aka parupuan tolu anggota parupuan keluarga diurupi nasida marhite-hite na pinasahana tu huriatta pasahatom mayanon tu seksi perempuan di huriatta asa di pasah nasida tuna bersangkutan pendidikan seksi pendidikan merdala do stimulus tu anak berprestasi di tengah-tengah di huriatta adong 2 halak kemasyarakatan ulido merdalan kemasyarakatan di tengah-tengah di huriat tahun marhite-hite
na berhubungan dohot Polsek Barat ima dohot Polda mengurupi hita pengamanan di tonga-tonga ni huriata di tiki namar Natal. Pelayanan parar tahun denggado informasi pelayanan ganuk minggu tapabua turuas ni huria marhiti-hiti tikting namar ragam. Napa dua hon denggado laporan pemasukan parhepengon ni huriata ganuk minggu marhiti-hiti tikting parhepengon. Denggado mar dalam verifikasi ganup sehali 4 bulan. Badan audit ni huriata jala verifikasi resort dot keuangan ni pusat dot distrik. Aka perawatan di tonga-tonga ni huriata aka AC denggado mardalan saluh. Nah, margati do amin ni huriata sian si Juneta boru si Majunta gabe si Melisa boru si Tanggang ala marhasohotan imana king hala Juneta boru si Majunta. Diobasi huriatoro administrasi surat menyurat ima akad surat napida gereja do pengantar surat padidion do aka pelayanan na asing. Kegiatan Natal mardala do kegiatan Natal di huriata sekolah minggu remaja napa sebulung ama ina nangpe ikon marhite-hite protokol kesehatan maneng live streaming. Bagian panitia ni huriata panitia pembangunan di program ni huriata nang membangun konsistori di Bakasa Sataunon marhite-hite tok ripe dang boy mardalan hinor horni situasi kondisi ni huriata ima di kekurangan dana alas dang sudi depe ruas ni huria pasahaton tok ripena alai marpanata do huriata hinor honde namasa noaingon. Panitia persiapan resort disakapi panitia do huriata ya do peresmian resort tahun 2020. Alai dang merdalan ala situasi pandemi anggiak ma di tahun 2020 sada. Statistik jiwa ruas ni huriata. Wek Bethesda kakana ono plopat Estomihi 40, Eksaudi 44, Maranata 80. Jadi jumlah kakak ni ruasta 277 kakak. Ama 200 sarahala, ina 225 hala, naposo bawa 147 hala, naposo boru 120 hala. Dana bawa 22 hala, dana boru 77 hala. Jumlah jiwa ni ruas ni huriata 848 hala. Ruas napida di Bakasa Sataunon adong 4 kepala keluarga. Ruas nahona RPP adong 2 halak. Alamar hasohotan so pangatoyon ni huriata. Panipuli godang do tongon binahin ni jaho batu hita. Marodo polop jalan marlas ni roha mahita disi. Naing malubi ubagas holong ni rohata mengoloi tu hata. Di bagasan huriana. Asalam di halomohon dapata hita jala arga hita di jolma. Di naung tapai hutihut barita jujur taunon patut do alusata debata di bagasan rohata. Tauloi do debata di hurianai manang dalam madau do rohatta sianibana songono do hatani jahuba debatani Israel surat tema diho saluhut hata nang hatahon tuho tusada buku asa adong si paingotingotomu Jeremia 30 ayat 2 atau nungalam jono hita tu ujung ni saluhutna marohama hita jala manakasma tutangyang alai digijang ni saluhut nai masih holongan ma hita ai dihukupi holong ni rohaido godang dosa sada Petrus 4 ayat 7 1 sada Desember perhalado HKBP juruju persiapan resort juruju
ditandatangani ulu Anuriah HKBP Juruju Pendeta Bonar Tunggul Pasaribu. Horas Madihita Mauliate. Horas Madihita Saluhna. Damang dainang songoni naposo remaja nahalong ngami ujaho kami ma songon keadaan parhepengota di bagasan nasa taonon ima samulai Januari sahatu tanggal 27 Desember jala diverifikasi dohami di Arinok Salpu sonoma keadaan ni parhepengota HKBP Distrik 28 Deboskap Resort Pontianak persiapan resort Jeruju rekapitulasi keuangan tahun 2020. Sada penerimaan di Huria 400 pitu juta 130.500 rupiah. Saldo awal 24.904.100 rupiah. 3 jumlah 432.834.600 rupiah. Jumlah pengeluaran selama setahun 365.135.100 rupiah. 5 saldo akhir 67.699.500 rupiah. Pembangunan penerimaan 40.559.600 rupiah. Saldo awal 59.019.149 rupiah. 3 jumlah 99.578.749 rupiah. Pengeluaran 82.847.700 rupiah. Saldo akhir 16.731.049 rupiah. Tetok ripe 73.150.000 rupiah. Total 89.881.049 rupiah. Pusat penerimaan 25.730.000 rupiah. 2 saldo awal 6.535.200 rupiah. 3 jumlah 32.265.200 rupiah. Pengeluaran 18.548.000 rupiah. Saldo akhir 13.717.200 rupiah. Jadi jumlah masa luhukna kewangan di Uriata do pembangunan do totok ripe 171.297.749 rupiah. Songon evaluasi dihita damang dainang itu tentang pilihan bulanan. Gudang dope ruasta naso mangalehon alai bulu tungalani pengaruh COVID-19 sema masing-masing ma Tuhani dihita seluhukna di lehon hasihaton. Di baca kami mah songon evaluasi pilihan bulanan tahun 2020. Di Wek Maranata jumlah kakak 87, jumlah yang menyetor pilihan bulanan 56 kakak, yang belum setor 33 kakak. Jumlah uang yang disetor 44.670.000 rupiah. Persen yang disetor
62,92%. Wek estomihi jumlah kakak 43, jumlah setor 37 kakak, yang belum setor 6 kakak. Jumlah uang yang disetor 24.350.000 rupiah dengan persen 86,4. Nomor 3, WX Saudi, jumlah kakak 44 kakak, jumlah yang nyetor 33, yang belum nyetor 11 kakak, jumlah uang disetor 22.050.000 rupiah dengan persen 76,24. WEK Bethesda, jumlah kakak 67 kakak, jumlah yang nyetor 53 kakak, yang belum nyetor 14 kakak, jumlah uang yang disetor 30.570.000 rupiah dengan persen 70%. Total ruas jumlah 241 kakak, jumlah yang menyetor 175 kakak, yang belum menyetor di antara 4 WEK 71 kakak, jumlah keseluruhan uang yang disetor 121.640.000 rupiah dengan persen 71,13%. Songonima aka perhepengon na dong na direkapitulasi kami selama 1 tahun dengan bendahara Huria Situaha Marpaung tertanda tangan, perhada do parar tahun Huria Situa J Marpaung SE tertanda tangan, tim audit dan verifikasi keuangan Huria Situa P Nadea tertanda tangan. 2. Situa T Boru Lubatobing tertanda tangan. Mengetahui uluan Huria persiapan resort HKBP Jeruju Pendeta BT Pasaribu STH tertanda tangan. Songanima titing parhepengon dihita maulai atema dituhata. Lasulah kami matiki itu penitia pembangunan Roma 7 Nasida. Shalom. Molatema di tuata. Molatena kita salutna dalam molatema dihamu parhaladu nami nama ngaletiki tu kami namu wakili panitia pembangunan, panitia persiapan resort dot mewakili sian wek estomihi dia menami uluan Huria parhaladu nami ina nami dohot sude kita ruas di Huriata ujaha majo laporan pembangunan rencana program di tahun 2021 serta keuangan saldo pembangunan. Dia manami dok dan nami memang terencana hodo pembangunan konsistori di Sapingni gereja tahun. Alai terkendala mai alani pandemik Covid-19. Alani do untuk program di tahun 2021 naik mau lawan nami di bulan awal Februari. Di program panitia pembangunan HKBP persiapan Jeruju untuk tahun 2020 adalah melanjutkan program panitia pembangunan di tahun 2019 yang belum terlaksana. Adapun garis-garis besarnya adalah pembangunan konsistori, renovasi teras Marangnagapura pintu depan samping dengan material kaca. Pembangunan rumah jaga di tahun 2020 panitia belum melaksanakan program tersebut dikarenakan berbagai hal dikarenakan pandemi Covid.
Program Panitia Pembangunan Persiapan Resort Jeruju Pontianak di tahun 2021 akan melanjutkan program Panitia Pembangunan di tahun 2020 dan Panitia Persiapan Resort HKBP Jeruju. Garis besar rencana program tersebut adalah pembangunan ruang konsistori dengan biayanya 117 juta rupiah. Renovasi teras depan gereja dengan samping, mungkin di pintu masuk gereja tahun di samping. Rencana oto memang songon mabain pintu sian kaca. Anggarannya 50 juta rupiah. Pembuatan gapura pintu depan utama kaca samping 45 juta. Total kebutuhan dana 216 juta rupiah. Pada saat ini saldo Huria mana di pos pembangunan total sudah 820.820 juta 40 rupiah. Terdiri dari saldo di pembangunan dohot tok ripe. Dia mengamani doa nami di rapat ruas di bulan Januari 2020 disepakati papungon tok ripe hita gimana lau pembangunan konsistori lana asing. Memang tersadar ala pandemik Covid. Tersepakati di perpunguan di napapunguhon tok ripe kita dimulai sebulan Februari 2020. Dalam menurut catatan nami siat panitia gudang ni ruas daking 270 itu ruas. Wek estomihi jumlah 44 ruas, imandang pasaton toto ripe berjumlah mai 27 ruas. Total nilainya 15 juta 300.000 rupiah. Marang nama lo di persentasion ono 10%. Sian wek Saudi jumlah ruas 44 KK. Nak pasaton toto ripe godangna 24 KK. Jumlah rupiah 14 juta 450.000 rupiah manang 50%. Sianwek Bethesda jumlah ruas 24 KK nang pasaton toto ripe gudangna 26 ruas jumlah rupiah 14 juta 200.000 rupiah menangna 42%. Sianwek Maranatha jumlah luas 26 KK nang pasaton toto ripe gudangna 41 ruas 5 jumlahna 28 juta 600.000 rupiah menangna 53%. Jadi sian total luas nadong 277 KK nang pasaton toto ripe 118 ruas mangna jumlah 73 juta 150 baru 51% nang pasaton tok ripe. Dia muna menami dan nami, sesone yang di paralel nami, disadari kami selaku panitia papungon toto ripe, di masa di luar tahun di terlobi di kota Pontianakon, wabah pandemik COVID-19 alai marpos diro hamahita tutuata, boy berlalu pandemik COVID-19 san hitabe asa mardalan dengan program ni panitia pembangunan soni yang di panitia persiapan resort. Jadi soal ini maju siap kami mewakili panitia pembangunan doa panitia persiapan resort. Saudara diwakili di WKSOM ini. Dia mu perlu nami di nasa tahunon memang makilala di pelayanan siap mulai Januari 1 Maret dengan dope mardalan di Huriata Ima Parminggon siap mulai Perminggu dak danak satu nama gudang alai mulai bulan Maret mang April 1 saderion berkendala ala di COVID-19 alai nak pesoni di hama para ulami dengan domar dalan nakpe hami songon ruas nama hiruton kebaktian melalui live streaming dengan do mardalan di nasa tahunan 1 saderion nakpe dunga adong new normal alai tong dipanggil kami itu kita salutna songon anjuran pemerintah protokol kesehatan
jaga mahita di pandemikon jalada muse virus na baru ima melebihi daripada virus COVID-19 siada dong pada saaton. Jadi dok rami songan himbauan nahami siat panitia tong mahita jaga kesehatan, tong ma jaga protokol kesehatan. Soni majo naboi terpatu bahami damun amanami dok nami soni yang diamu para lalu nami dan mewakili sian panitia pembangunan, panitia resort dot baik isomi melatih menituatah melatih yang dita salut na Butima. Tamasa darwata martangyang maita. Ali di bata Jehovah di bata manamin orang bangsa di Bandung Kijang. Mauliate do puji-puji ama di sebuah roh namin na pumotu oleh Tuhan. Di asido tolongi roham, didengkan di basam, nau ku parsaulih kami, di ngulunami sigano pari. Takas do hilalahami oleh Tuhan, takas do hudai hami, dengkan di basami. Di sarihokodo ngulunami, manipat nasatonon. Ali Tuhan takas do wilalahami dengan dibesam dihami masa do sahid di tonga-tongan di lingkungan nami do di purtibion alai ali Tuhan diodingi asido tolongi rohami do hami lewasoro hai marhai baso di ngulunami sigano pari dang alani hadirion nami ali Tuhan holan alani asido tolongi roham do di hami bair hami marhahi bason sahat roritikion nung ada gudang hubulus sami di perjalanan di ngulunami di tahun 2020 ali Tuhan hodo nau poto ali Tuhan manang marparbue akan nahula hami alai postor hanami tuho nari pas-pasu hodo sudi perlakawan ngulunami ali Tuhan tuho mau pasatami sudi hamalatian rohanami ali Tuhan debata melutuk pe marlaut dosa hami di ngulunami di tahun 2020 asima roham di hamil Tuhan salpuhom mai song persahlu tahun naburuhi asal nak terbokam itu tahun nai baru tahun 2020 sadaun satu kenari hari Tuhan tinggal hunun nami ama tahun 2020 mangiahi tahun 2020 sada oleh Tuhan debata di nama dalani ngulu nami tahun 2020 sadaun dakku boto hami ahana soson di julu nami aha pangabatabak di pangabati di ngulu nami sigano pare alai song anak muhabil Tuhan postor hanami tuho na julu namu do lakanami saluhutna na iring-iringom do hami di tahun 2020 sadaun dong anamu hai merdadan ngulu nami tentu terlaka hokai ma lakkan ature di ngulu namion di tahun 2020 sadaun ali Tuhan tumo pasahat tami perjalanan di huriam di tahun 2020 sadaun pergugui mahami akar was ni huria pergugui ka perhalado pergugui ka dewan sok-soknya ka seksi-seksi laho mangulahon dia ulahon mun ali Tuhan loas sami marseda mardame sonang mangulahon ulahon miale Tuhan atatutu mardame sonang kami di huriamon ali Tuhan padau akapar bola-bolatan sian hami saluhutna ali Tuhan pasahat tayo matuho lingkungan di huriamon lingkungan namion liya matoktong hadameon asatong mardame sonang kami memuji pasangapon kuarmo
di tahun 2021 dari Tuhan. Tuhan pasata mi sudil perdalanan niyaka anak ni huriami. Sana mekmet. Tu nama gudang, satu nama dua. Homa, nama timun, nama ngaramoti, saluhutna. Dia anak ni huriami dari Tuhan, mangidu mahami Tuhan, komosali Tuhan. Takas seboto hami, gudang do pangilailani jamanon di nasida. Alai wasata nasida tu oleh Tuhan, ramoti jala ajari nasida oleh Tuhan, unang luas nasida manipil siya dalami, omosma tiap tangan nasida oleh Tuhan, pancang dan rancang mahidup nangulu nasida, asa tadi nasida songo siu toko oleh Tuhan, unang luas mago nanggu sada sian anggota anak ni huriami oleh Tuhan, alai toktong nasida marsiohot memuji pasangapon guarmuna bediai dohot pasangapon ho dinguluna sigano pari alinele Tuhan pos marohanami tuho nadong anamu do anak ni huriami sanae me satu nama gudang dinganan nama ragami di parkari juana do akapar sekolahan nabi ali Tuhan dua karwas di huriami pe toktong mapasata mi tuho di nama dalani ngulu nami di tahun 2021 homa nama juluani lakanami saluhutna asa terlakau kami lakanature mauliati mari hole Tuhan ajari mahami martangyak tuho ajari hai mangiris pangidonata lumoy beli Tuhan ajari hami mamuji pasangapon guarmu nebedie dohot tumangihon berita banur nauli hatam nabedi oleh Tuhan takas boto hami hatamido hanguluan nami sigano pari atong oleh Tuhan doho roha pos ni roha ucalau haima huyai haima tahun 2020 daun di begesan asidot tolong rohami pos mar laho madalani oleh Tuhan toktong macare hami asa undang bimat dosa hami di gulu nami sigano pari mauliati mari oleh Tuhan oma tangiang ililik ngami na sebuah kami di begesan guarantan Yesus Kristus Tuhan nami mauliati mari ho amin. Dame ni debatana sumurung sen saluhut naroha
imana mengeramoti rohanang pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita hatani di batang dihita di bornginon ima menomong tahun dengan bahasa ni Tuhata tahun 2020 sada taka so masuk kita di pakulingi hatani Tuhata sian sada Petrus biddu sada ayat 22 rodi ayat 25 ujahama dihitang sengonom mahatana payas hamuma rohamuna mar pangoloion di hasitongan mangiahi haholongon naso marlauk didongan asa masih haholongan sisitu hamu sian nasa roha enunga mangulahi tubuh hamu dada sian boni naolo base-basean sian na manoktongido binahen ni hata na mangudu jalanamiani nasian debata ay songon duhu do nasa daging songon bunga-bunga ni duhu do saluhut hasangaponna nunga malos duhu-duti jalama rurus bunga-bungana alai namian do ro disaliling na ia hata ni Tuhani ido hata nabi naritahon Tuhamu ola nido saha ni trupukta. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, firman Tuhan ini tentu mengingatkan kita bahwa kita bukan lagi berasal dari dunia, tetapi kita adalah orang-orang tebusan, di mana itu dituliskan di ayat 23. Aidang sian buni naolo base-basean yang tidak tumbuh maneng molo basawan bata idok mon lapung, bukan benih yang tidak mau tumbuh, tetapi dia do sian nama noktongi siapa itu, yaitu Allah Tuhan kita. Sianido hita tubuh gabe sada anak na tinubuhon ni debata di tonga-tonga ni para saurane. Memang molo takaiton dunia ini akan lewat, dunia ini salpudo sudi. Dalam firman Tuhan dikatakan ai songon duhut do nasa daging, artinya akan busuk, akan mati, akan meninggal dan kembali menjadi tanah. Dohot songon bunga-bunga ni duhut-duhuti doha sangaponna. Jadi ketika duhut-duhut berbunga atau rumput-rumput berbunga, dia akan menimbulkan kecantikannya rumput. Alai molodang merbunga be, lau inama mabaheni bana merujung. Songonima pernguluan ni nang jolma. Taingok dora ima edeni halak bata namar judul bunga pacur. Patorakon edei disi ketika pagi maka bunga ini akan memancarkan keindahannya sampai ke jam siang. Tapi mendekati jam siang, jam 11 itu sudah mulai layu. Jam 3 terus layu, jam 6 dia sudah jatuh ke tanah dan dia udah terputus dan tidak hidup lagi, udah mati. Begitulah kehidupan
manusia. Alai didokon anggota dita hitaon nunga mangulu sian nama noktongi songon hala Kristen hita. Alanima nang mangulu hita disi ikon tapayas ganup tiki rohata. Bersihkan hati setiap waktu dan setiap dimanapun kita berada. Tentunya tahun ini tahun 2020 diakhiri malam ini juga tentu kekurangan seorang pelayan Parhalado tentu ada di tahun 2020 terhadap jemaatnya, baik itu dari panitia-panitia angka Parhalado Naso Martohonan, baik dari organis misalnya Parhalado Naso Martohonan, song leader atau live streaming juga. Tentu pasti ada kesalahan yang mungkin menyinggung perasaan jemaat. Saat ini kami mau mengatakan utusan mau mandokon sesahamu ma nasa hahurangan nami di tahun 2020 jika ada. Jala begitu juga kami sebagai pelayan, siapapun pelayan Parhalado Sintua dan lain-lainnya, kami juga tentunya memaafkan kesalahan setiap jemaat. Yang terkadang jemaat ini kan lebih terkadang lewat dia ngomong dengan pelayannya, apalagi sintuan yang sering jumpa. Lupa ibana nasi tua dorongan nama katai gabe agak ceplos begitu, agak menyinggung perasaan. Tentu tahun 2020 ini semua itu lewat nangadong bebuano ni itu tahun 2020 sada. Alanido didokon di tahun di ayat 22 payashamu marohamuna. Memasuki tahun 2021, mari kita bersihkan hati kita masing-masing. Asa unang holan tahuni naik baru, alangkah kita diinginkan baru juga. Tubuh di bagasan naik baru, yaitu Yesus Kristus. Tubuh di bagasan hatani debata nama noktongi isei imaj Yesus Kristus. Jadi naing memasuki tahun 2021, kita adalah manusia-manusia baru yang lahir di dalam Yesus Kristus, diperbaharui setiap hari, setiap saat. Jadi sehingga hidup kita ini bukan hanya tahunnya yang baru, tetapi kita juga selalu memperbaharui diri. Payason derita asa unang adong be nguluta pangalakata mangiahi tahun 2020 sada namar lauk tudongan dosa sarana songonon. Itu gereja yang ada di Padak Karya, mereka udah siap Natalan dan sudah siap juga mau menuju tahun 2021. Di akhir tahun itu mereka bersekutu 2 kali. Tahunnya baru, tapi saya lihat orangnya tidak baru. Ima namar lauk. Kadang-kadang ya bajunya baru, dia liturgi, dia melayani atau dia di dalam ibadah setiap minggu dan akhir tahun juga. Tetapi hidupnya tidak baru, itu sudah merlauk gawe partuk Tuhan tudongan. Holan namar minggu doho, itu udah merlauk. Holan namar ujung tahun doho. Atau nanti akan ada acara pukul 00 nangis-nangis. Tapi besoknya itu lewat, kembali lagi ke semula. Kembali lagi ke habitat semula. Tidak diperbaharui. Tapi di dalam tahun atau pukul 00 soi nama Pak Kaul natu Bapak nah saya minta maaf Pak. Tapi besoknya pagi-pagi saja sudah melakukan yang tidak dan kembali ke hal yang semula. Itu merlauk. Jadi jangan dilakukan kesia-siaan. Ibadah kita ini jangan sampai sia-sia. Ibadah kita nanti pukul 00 sampai bangun kita dari tidur, jangan sampai sia-sia. Semuanya harus memperbaharui diri, payason diri asalam conok tunamanok tongi ima tuhatai
Omata tiup di tahun 2020, mari kita memperbaharui diri kita. Sesa sudi dosa nidongan, maafkan semua itu, lewatkan semua itu, perbaharui diri menjadi orang yang baru seperti tahun baru itu. Sama lahir di dalam Kristus kita, yaitu Tuhan kita, nama noktongi, nama ngulu saliling ni leleng nai. Amin. Martangiang mahita. Tuhan Jehovah debata amanami mau lihatema di bagasatikion. Tari perhatam Tuhan paingoton kami asa namangiahi tahun 2021 nanang sipasato mutu kami di bagasan bornginon. Asa huingot kami itu Tuhan nasa pangalak kanami na kurang lubi maradupun ho nang maradupun dengan nami jolma. Dirokon dihatam asa hupasias hami rohanami, asa unang hubungan hami dosa nami taripar tu tahun 2021 na pinasaha mutu hami nai baru na yas alani hami pe mamasuki mangiahi naing ma dohot roha na yas na marhapor siaw tuho asa mian di hami ima hatam na manoktongi Tuhan Jehovah di bata amanami todimima na mangaramoti hami dingulu nami laho maparangehon hatam mariti Jesus Kristus Tuhan nami martangiang hami. Amin. Maredde mahita sa ayat. Tatangya koma peliata martangiang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni salut silehon-lehon na dinggan. Donasa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masa na lahomi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uwa na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti. Asaw parhasyang hami pilianon pati pulhon harajam itong-atongan ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam mutadahami godang ni sileo-leo mitu hami asalam gigir hami madok mauliati tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyaman nami na di Banua Gijang, say pinurbadia magwarmo, say Roma harazom,
Sesaut malam meneroham di banu tongon sona di banu gijang. Leo matuhami serohang oluan siapa hari. Sesama dosa nami sompanesa nami di dosa nidongan nomor dosa tuhami. Unang hami tu giyo tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asiro hana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasar ho madamena tutodi munabi. Horas marihita